Je ladak pen la Rongpharpi Rongbe a-statue akumlin pondet apot tong lason tong, Arnam aning ke-oi tong lason kanidet ma pusi mane inut banghini chethan sai lapuson. Lason aghotona ke. Jo Diphu flyover along halaso a-cement plang kerung lo jo. Rong lo ke di. Jo. Tuipik. Bak kek ta bang aram phu ko ya. Jo. Bukan jat tinggi chen mama. Tengok mama. Rong ma ho don tum. Jo na kelang me jo na lang tum tha. Dopik monit atum. Kelang don tum. Parjang krong jo. Chejok virlo. Konat adim lo lake pulotangte lake Diphu rongsopi lo. La Rongpharpi Rongbe a-statue adung lo. Ho laso a-post abang Rongpharpi Rongbe a-statue kebi adim lo. Lake adung lo. এইখিনি শেষ, এইখিনি শেষ। আর হান হয়েছে। বাবা, আনে চোন, এটা না থাকেন, গাড়ির এই যে সাইলেন্টটা বাজি আছে, কি মনে হচ্ছে? আরে, গাড়ি অলপমান অনে আছে গাড়ি। Jo don marli, Diphu flyover ke cement angkleng mo ako ke angsong kebat tangpo dokdok lo. Laso machine abang hapu longle kangdukpik ajoine la hapunat charlin her lo ma chingkoi dup lo. Amat abang ke a-cement angkleng ta bat longle, agari ta chingkoi dup, hala a-cement angkleng ta inghang rairai detlo. Phere thu meme anpin lo. Jo lake, inghang rairai detlo. Kopai, monit abang ke arnam kanghon kevek abang ta katjui bon. Kekat thek dunde sitame apran abang ajok lo. Langsong kebat po dokdok si motor abang chingkoi dup lo. Jo la lapu-an angkleng kethe si angsong pensi nangkeklo alam do pusi inghang hita jok-i detlo. Chinglok, rup rup chinglok rairai lo jo. Ahok lo, labangso flyover along hala angsong kerung pulo nang laso akreng kachingkoi abang ahok lo. Atheke labangso angsong kerung pu achar pen kelangdun, acharpik kali adung pensi nelitum kelangdun. Ne la batpo dokdok ahut amatsi la ihum abang ke ison abang ladak longle ta kangduk, atheke ne nini thom aphrang ta arve jang laso alongle ta kangduk la ta ison lo. Lapen laso akreng jongsi hapu aling berna le do pusonte a-weight abang ke hala kardik abang pu arleng thak, arleng aber. Hala gari jongsi arleng ber do pulotangte hala angsong hala cement angkleng abang ke lapu arleng thak nasi dopo pu labangso agari abang chingkoi jok loji. Lal he. Amatsi hala krep pu pu ahut abang ke hala a-staff atum ta hangdun lang. Sitame hala ketevar abang mate driver abang ta glass chingkir kling pen ajok arjulongledetlo ne pine amatsi, anke angsong ke ekdom akardik thepik hangyang mate. Amatsi la chirungjoi chirungjoi ma krep phirlo. Lasi hala keklem kedam atum latum abinong abang ke neli kachini ateng abang ke latum hala longle ta latum langledet apot ma pusi neli kamathadam. Jongsi latum hala athak kekreng lo tema, Sitame hala arlo ke krengkre mati, longle kangduk pinak mati, amatsi archak un-edetlo, amatsi labangso gari abang chingkoikramlo. Lalo. Mo pen ilitum, ilitum kaningje atum do, athema ladak ke Rongpharpi Rongbe akumlin hek joksi, labangso flyover keparjap lasi alanglitum aphan ta pini lapu-an akam pi keklem ke alangliphan ta kopine kechordom pon do nangji pu ajak atum kaningje do, labangso kechordom pon pidet ajoine si lapuson keman tahai kaningje atum do, labangso aphuthak nangli pilo puji. La sitame labangso aphuthak sitame lata ahok alam lo, atheke ili Karbi atum abangke aphrang pen ta lapuson akangduk kardom, chamruk so pu dokok apotsi, la sitame hala Rongpharpi Rongbe latum akumlin phur joksi labangso angden chitsi ponpet alam dolang. Ajat punon sitame ilitum ke ha phisar phusar pen ta kuru do kulak do apotsi labangso akardom kardi ponpe, keparju ponpe lapuson apot ta cheplangdet athek. Labangke ilitum ke emek hini pen ketheklong akekroi kali. Sitame ha phisar phusar adim pen ta lapuson kachethan do apotsi la sitame parju ponchek asonte monit atum atheke la ili Karbi atum ta thekser set atum do, karkli kephe atum. Apotsi mo labangso adim netum kekim kerangji along, la kebatji along, la tangte tik an sitame nangtum thangnat ta nangpasiksak dun-edetji aphan pura kuru kulak, pini ahor kedung puna ajat puna lapuson abeng edit, lapuson klem asonte lapuson ta cheplang joklo jima pu ta non kephut lok ahut abangke lata chethan pon memelo. Lasi hala dak keklem kedam atum ke bang akhei sede tema. Sitame hala dak ke bidi sore kepidun atum dak keklem labangso akam kevan atum ke ili Karbi atum kethek kere atum si dolo apotsi labangso aphuthak lapuson than mundun asonte lapuson aghotona phujoklo jima pu ta matha dam meme alam lo. Nangli kethekdun along ahut labangso akreng kechingkoi ahut komane areng keso lapuson kithi kejang lapuson dolo ma? Labangso akreng kechingkoi det pen abangke areng ahu keso abangke arnam akanghon kadokave aphan ta avelang lapuson abangke. Lake arnam kanghon the parpik ajoine lo. Lasi lapuson abangke. Driver abang thangthe mai. Pi ha? Kesolai vek la driver abang ta. Kesolai vek abang ta thangthe. Mane lapuson jokhom abangke. Lapen hala angsong adu atum sitame thangthe, angsong adu atum ta emek hini pen theklonglo apotsi la angsong ketroi kekat, mate aduk dolo sitame lapuson areng sudaklo pu pen abang non ma chethan joklo na. Chok chorlo. Lasi nangli kethekdun along abang nangli adung pen thekdun along pusi pu lasi nangli kopilo kethekdun along? Kethekdun along ke tumi pen lo. Hala pu tumi chenglo jo. Anke pu pen pu kreng dui ta bilo. Bonsita uthai ne. Anke la uthai bom ahut sita menmen arve nangjang do tumi ta he. Amatsi ning dak kangder daksi akdo kethe so kali. Kaphere kat plung an si ning nangkangder. Lapen anke hula dak abang tumi un-edetlo. Pini abang ladaksi latum aru bor-i thulo he. Lasi nelitum ladak dobom atum ta chethan bomlang he. Non la chingkoidet aphi abangke monit tu inut banghini lapusi ningjelo. Je ladak pen la Rongpharpi Rongbe a-statue akumlin pondet apot tong lason tong, arnam aning ke-oi tong lason kanidet ma pusi mane inut banghini chethan sai lapuson. Lason aghotona kedo ma pusi nelitum matha. Gari kethe kechethar leple nangji. Ahok, ahok, ahok. Lapen aro la opening uta ha Brahmon si hangrong mati. Karbi hijan asi pini lason le artli te pojat si adha tong-e pulo he. Mane parong lapuson si. Oh, lason si nani, hala pandit abang si hala si pujari na kuri. Laso le he, lasi ladak emethang aron pen le klem asonte pu alam si mathadun he, adha atum ningje ran ti le he. Lalo. Ilitum Karbi Anglong dak, ilitum pini dak la flyover. Pini latum klemlo, thik ase, la ilitum aphan nangke abangke klem pinang mepisen lo he. Klemlo sitame laso pini arni abang laso kangthurji. Laso kangthur arni abang latum ilitum Karbi niyom do, lasi la ilitum Karbi niyom aniti si alam la Rongpharpi Rongbe aphan ta ilitum cheparju pon asonte. Isi acham burukso mati. Laphan ilitum cheparju pon asonte latum asar ke piniji alam he jo, matha memelo. Pini ason aghotona ke. Non ke bangso puno ilitum Karbi munta non make baha kopai pen amat mesen me-et pensi pinilo he. Sitame bahai go keme ajoine. Nelitum ta dak dodunlo, uthai dun langdunlo, amatsi la ke-unpo, kebatpo dokdok angdeng anlo. Amatsi la ihum agari abangke aphrang asap dam chetchet pamelai pu la angsong abang he. Angsong ahormu pamelailo, amatsi la longle abang kangduk lahelo jo. Lasi latum ke kam keklem abangke, mesen keklem abang sitame la longle alangtum abang miarmen pame. Panavit pen archak unji, archak unji latum lang asonte mesenji pusi neli pu pu. Bonta me latum abang lahai langle pin pensi technology akai pu pen mat alangtum klemlo. Amat laso gari abang ke dabi lulo longle, dabi lulo charli phaklo. Sitame akopai pen amat amonit atum abang ke thang thechila. Kadokave atum ta jokchilo. Kopi gari lo kachingkoi? Kachingkoi abang ke lalo, la kothai koson neli pu ta jo. Laso kreng flyover la angsong kathai ja flyover laso kiba kiden ya laso pini lo pulo kipu laso gari abang masi chingkoi plunglo, ke driver abang thang thechila. Mane lata ketong pen lo, jen ten lo lata. Pote jokchedetpo anlo. Oh, te lo, lapuson kachingkoi along monit lapuson kejok form pini dolo? Avelang, avelang. Labang ke thekdunde. Tame nelitum dak kecheng pen ma kejut ansi nelitum dak dodunlo. Ladak kecheng pen dodunlo? Oh, dodunlo dak, mane nelitum ke kelangdunji si kevanglo dak. Acha. Nelitum la driver pen nangsi mati jo de. Dak si nelitum parking. Ke thekdunlong mane lalo, la angsong kebap pu ahut. Lapu pu gari humni mati jo. Laso kebap pu mane ketang te asap avelo, latum kapamilai kebap pu pa mang denglo. Amatsi ke chivet lo pamilai ketang pu ahutsi labang ke charlidun plunglo. Ema hala abang ke uthai hala abang archang le dalo, hala ta chinglokdun pet. Labangso kreng kachingkoi abang ke longle akangduk. Oh, lasi la longle kangduk pen pen apotlo lapu abang. Amatsi exercise san bilo mati. La dabi lulo, ke charli phaklo, hala abang ta archang le dalo, hala aphan ta pondetlo. Halaso apot ta neli pu abang laso dolo ni jok abang ta, mane isi abang ke non ta chinghang daklo. Lasi latum ke ilitum lake bonaiji paplengji sitame labang nang ilitum kadokave ta chedon nangnelo. Athe akimi ani joksi ithu nangpo la. Chinghang la. Oh, chinghang lo hala ke. Non nanglitum theklongji hala angsong ke chinghang lo. Jo, lasi neli. To nangli puthot kethekdunlong, nangli pilo kethekdunlong ke? Ha? Nangli pilo labangso ahut kethekdunlong ke? Neli kethekdunlong ateng ke la kekrep kethekdunlong abang ke. Hapu hang jojo lo. Hapu abang ke neli thengde, thengdun ke he. Mat lapu abang thekdunlo halaso inut menda angsong do. Thekdunlonglo hala. Halapu abang. Kopi apotsi kekrep longpoplo? So kekrep longpop ke neli ta chinilo halapu dabi lut pu bon hapu. Oh, longle kangduk. Longle kangduk dabi lutlo. Hapu krep aphrang lo, laso abang ta chingdurdun ikjon lo. Thekdun ateng ke. Chingdurdun ikjon lo, hala. Monit do hadak dolo. Hadak don dolo la ta, laso an dolang ho. Nanglut choksi nangchet ik thot. Lan cholo. Oh, lan cholo de. Kithi kejang pen kethekdunlong leke? Kithi kejang kethek. Ave ke? Ave. To. So. Jo, don marli. Ilitum Karbi Anglong along flyover nangbi lo pu pen ke ilitum ko-an lo nening karong lapen ko-an lo ne kachihok. Phisar phusar din pen ta flyover mate dolong kangtui chethap, teroi longle atum ta teroi longpo pu. Tebon sitame jo la kaselam abang ko-an ningkan ko-ansi dai ma ke la batbe aphrang pasi inghang laplo jo. Jo lake jo. Lang ikhu tha don atum jo. Lalo, lasi longle meme, longle kali, sangti meme puta chu nelitum paklangdunlo son tha. Atheke, jo. Lake arlo kichibi tang dhalai tang nimlo lake longle angkleng lo. Jo, lahai ke longle lo jo. Jo lapuson pulo tangte kosonsi aningkan pharo le kedunpo lake. Ningkan isi kali non batbe ako pensi chinghang laplo. Jo. Theklonglo ke di jo. Non nelitum media korte atum aphan hanglo laso apot paklanglo nangpo. Jo. Lahai ke nelitum lake pinchong ahormu lilo ladak si, jo, arlo si kedo, jo, lahai along lake. Sangti si do nai dak, sangti cement, arlong si pamui nai dim, lake longle si dokoklo jo. Jo. Theklonglo ke di.